Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, cov phooj ywg sawv daws. Hnub no peb yuav los mloog ib zaj lus piav uas yog lus tseeb. Kuv muab hais yooj yim hais tias yog dab neeg, tab sis nws yog dab neeg tseeb uas los ntawm ib tug txiv tsev uas nws muaj hnub nyoog kwv yees li 60 mus rau 70 xyoo lawm. Tab sis zaj nws piav no, peb muab tig thoob qab mus rau lub sij hawm kaum ib ob xyoos uas twb tau dhau los lawm. Zaj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau ntawm Thaib teb, lub nroog Tshias Lais, lub zos Tiaj Pos. Zaj dab neeg peb yuav mloog tom ntej no, nws muaj li no. Lub zos Tiaj Pos yog ib lub nyob siab rau puag saum caj qaum roob, tsis muaj chaw tiaj txaus ua vaj ua tsev. Cov kwv tij sawv daws kuj ua tsev rau ob sab ntug roob, txoj kev phua kiag saum caj qaum roob. Thiab yog ib lub zos huab cua kuj zoo, txias txias, kuj pos pos huab, tshav los kuj tsis kub puas tsawg. Yog li ntawd, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau pem kuj tsis muaj dab tsi ua, tsuas yog ua liaj ua teb. Ib xyoos kuj mus cog nplej, ua qoob ua loo, cog pob kws. Yog thaum peb ua liaj ua teb tiav tag lawm, peb tsis muaj dab tsi ua, ces peb kuj yuav mus laij mus plob tom tej hav zoov seb puas muaj tej nas tej noog rau peb tau tua coj los rau poj niam me nyuam tau noj hauv tsev. Txoj kev mus laij lossis mus plob hav zoov ntawd, peb yuav tau nqa ib rab niag phom keb. Phom keb ntawd yog ib rab uas peb txua thiab peb ua peb. Peb txua tau tus kav ces peb yuav yuav tus niag kav hlau coj los nruab rau, ces peb yuav cov keb uas lawv muab tsoo tawg nrog plej no coj los nruab rau ces peb tau coj mus tua me nas me noog. Tus txiv tsev no nws kuj khoom kuj tsis muaj dab tsi ua lawm, nws thiaj li tau xav hais tias, peb yuav mus plob es mus seb puas muaj me nas me noog tua tau coj los. Nws thiaj li nqa rab phom keb thiab ntim ib qho su, ces nws thiaj li tau mus nqes rau puag hauv kwj ha lawm, vim yog lub roob siab siab thiab sawv daws nyob rau saum caj qaum roob xwb, ces kev plob laij hav zoov ces yuav yog nqes mus rau hauv kwj ha. Nws thiaj li tau taug tuaj mus plob rau puag hauv tej kwj ha tej hav zoov ntawd. Ib hnub nws kuj tua tau tej me nas me noog me ntsis thiab. Tab sis lub sij hawm uas nws rov qab tig los tsev ntawd, nws kuj nce txoj niag kev rov qab los rau saum zos. Txoj kev ntawd nws tsis yog kev loj li tam sim no, nws kuj yog txoj kev tib neeg pheej taug mus liaj mus teb. Txoj kev ntawd yeej txaus nkaus li uas yus mus xwb, txaus li tib neeg mus liaj mus teb xwb. Ob sab ntug los kuj muaj muaj tej hav nqeeb txij dua thiab. Ces thaum nws mus plob ib hnub tag, nws rov qab los tsev, nws kuj nce los yuav txog saum zos, tab sis tsis tau ti zos nws kuj taug kev los nws kuj ntsia pem nws hauv ntej ua li cas ho muaj ib tug poj niam zaum pem ntug kev pem nws hauv ntej uas nws mus tsis tau txog ntawd. Nws ntsia pom tus poj niam ntawd zaum ntawm ib sab ntug kev, nws kuj xav hais tias, Eb, tej zaum yog tej niag neeg pem zos es lawv tuaj ua liaj ua teb es lawv los tsev es sab sab es so ntawm ntug kev xwb. Nws kuj tsis tau xav li cas thiab. Nws kuj los zuj zus ze zus ze zus pem ntej no, tus poj niam ntawd kuj hnav khaub ncaws Hmoob xab mais ntawd, peb cov Hmoob mas kuj tseem mus liaj mus teb lossis nyob vaj nyob tsev kuj xij, yeej tseem hnav khaub ncaws Hmoob khi ntaub liab ntaub ntsuab rau ntawm lub duav sia sev tej ntawd. Tus poj niam ntawd nws yeej hnav txhij vog li no nyob rau ntawd thiab. Ces nws nce zuj zus zuj zus los txog ze zus ze zus, Kheev lam li ntsia ces yus yeej paub tus tib neeg ntawd pom nws ntsej muag tseeb lawm. Ces thaum nws ntsia tus poj niam ntawd lub ntsej muag ua li cas tus poj niam ntawd ho txawv txawv ho tsis yog cov neeg nyob pem lub zos. Tus txiv neej no nws thiaj li xav hais tias, Eb, ua li cas es tus poj niam no kuv tsis tau pom dua li ne? Kuv twb yog ib tug txwj laug lossis tus xeev laus nyob rau pem lub zos saib lub zos pem. Kuv yog tus phoj luam uas saib xyuas lub zos ntag. Tib neeg los kuv yeej paub txhua, me nyuam yaus los kuv yeej paub txhua. Ua li cas tus poj niam no kuv ho tsis tau pom dua li? Es tus poj niam no ho nyob qhov twg tuaj ne? Nws xav li ntawd, ces nws thiaj mus ze zog ze zog saib kom tseeb seb nws puas paub tus poj niam ntawd no. Nws thiaj los ze zus ze zus ntxiv, ua li cas tus poj niam ntawd nws tsis tau pom dua tiag tiag li. Nws ntsia hauv tus poj niam zaum ntawd, ntawm qhov ko taw ntawd nyob kiag ntawm ntug kev ntawd muaj ib lub voj nqeeb. Tus poj niam ntawd muaj ib co nqeeb coj los ua ib lub voj kheej kheej, ua ib lub voj kheej kheej ces tuav ua tus ko, ua tus tw nqeeb tom no thiab. Ces tus poj niam ntawd txawm ntsia tuaj rau nws ces txawm tsis hais lus rau nws tab sis yoj tes rau nws hais tias kom nws los tsuj lub voj nqeeb ntawd, kom nws los tsuj lub voj nqeeb ntawd, pheej muab tes taw rau nws kom nws los tsuj lub voj nqeeb ntawd. Nws pom tus poj niam ntawd ua li ntawd thiab hu nws li ntawd ces ua rau nws xav kiag hais tias ua li cas tej yam txawv ua luaj li tus poj niam ntawd ho hu kom nws los tsuj lub voj nqeeb ntawd. Ab, ntshe tus poj niam no los kuj tsis tau pom dua thiab. Tsis tas li ntawd los ua li cas nws ho ua lub voj nqeeb es nws pheej kom kuv mus tsuj ne? Tam sim ntawd tus txiv neej ntawd nws cov plaub hau xob kiag, nws mloog ces nws cov plaub hau yeej tsa tag li lawm, ib ce kuj sawv pob qhov kaws tag. Nws xav hais tias ntshe tus neeg ntawd nws tsis yog ib neeg pem zos lossis nws tsis yog neeg as, ua cas nws yuav ua txawv ua luaj li. Thaum ntawd nws mam li ntshai, nws mam li xav, nws yuav mus lawm pem los kuj yuav hla tus poj niam ntawd lub voj nqeeb thiab mus tsis tau thiab. Nws yuav thim rov qab los kuj tsis yog mus ntawm nws lub zos lawm thiab, yuav mus puag hauv hav zoov thiab xwb. Xyov li lauj, yuav ua li cas li lauj, nws ntshai heev lub sij hawm ntawd. Tus poj niam ntawd yeej taw tes rau nws pheej yoj kom nws los tsuj xwb xwb li. Los mas, los mas, los tsuj mas, no rau nws tas li xwb. Nws ntsia sab tes ces yeej yoj rau nws tas li, taw tes rau nws tib leeg nkaus xwb, vim tias muaj nws tib leeg xwb. Ces nws, yuav ua li cas lauj? Yog nws yuav mus, mus ntawd yog mus tsuj ne, mus tsuj ne yuav ua li cas rau nws thiab? Tsis tau pom dua ib tug tib neeg es nws yuav muab tej voj no coj los tso hauv kev es kom yus mus tsuj li. Txawm yog neeg los nws yeej tsis ua li ntawd. Ab, plaub hau tsa lauj, yuav ua li cas? Tsis tau li lauj, rov qab los tsis tau, mus los tsis tau. Nws thiaj xav kiag hais tias, Ob, zaum no mas tus ntawd tsis yog neeg lauj, yog dab xwb xwb li lauj. Nws thiaj xav kiag txog tej laus hais tias, yog yus mus tom tej pom tej lub voj hlua nyob ntawm tej ntug kev ces yus tsis txhob mus tsuj. Qhov ntawd yog dab cuab hlua, cuab ntsuj cuab plig. Yog koj tsuj ces koj yuav raug dab. Yog li ntawd kom yus tsis txhob tsuj. Nws thiaj xav tau li no, ces nws thiaj li hais tias, Ub, yog li ntawd ces tus pem los tsis tau pom dua, txawv li txawv xwb, tsis yog neeg hauv zos thiab. Tsis tas li ntawd los hauv ko taw tseem muaj voj hlua thiab. Ub, tus pem mas yog dab lawm tiag lauj, li tej laus hais lauj. Tus dab ntawd yog tus dab uas muab lub voj ua li ntawd mas yog cuab yus ntag lauj. Yog li ntawd nws haj yam ntshai thiab lauj, yim xav yim ntshai rau hauv nws ces qhov kev ntshai haj yam hem nws ces tsis tau lawm lauj. Nws thiaj li ntsia hlo ob sab ntug seb sab twg yog sab uas yuav mus ze rau nws lub zos. Nws saib kiag mus rau sab laug, ub, sab no tsis ze zos. Saib kiag rau sab xis, kheev lam sab no ze zos zog. Ntsia kiag mus rau tus tib neeg zaum pem, pab, ua cas tseem co tes tas zog tas zog, yoj tes tas zog kom nws mus rau pem xwb. Ub, plaub xov heev li lauj, tsis tau li lauj, ntshai heev lauj. Ob sab ko taw los txhav tas li thiab lauj, xyov lauj. Ntshai npaum li no lawm ces tsis mus lawm pem lawm thiab tsis thoob qab li no nawb. Sab hav fab no mas yeej yuav tsum tawg tag nrho lawm pem xwb ntag nawb. Ntsia rau saum ntuj los, ub, ntuj tsaus zus tsaus zus lawm thiab lauj. Ua cas lub hnub yuav poob sai ua luaj li lauj, lub sij hawm ntawd mas lub hnub mas poob sai tshaj plaws li lawm, tsis xav kom hnub ploj li los hnub poob zus poob zus li lawm. Tej me qav los pob zom zaws tom tej hav dej tuaj, teeb los tsis npaj. Yog kuv tseem sawv lawm no ntev thiab ces tib pliag tsaus ntuj ces kuv haj yam ntshai mus tsis tau qhov twg lawm. Tig loo rau sab xis tso, mam li maub qhov no pem xwb, txawm hav fab los kav liam lauj. Kho phom kom zoo zoo, kom txhob mus daig hav khaub es kom kuv khiav ceev. Kho tej niag hnab kom zoo swb rau, pav rau kom tej niag uas nas noog hauv txhob poob xwb. Ces kuv ywj maub sab no mus kom tshwm pem tso, zoo li cas los xij, tsuas yog mus kom deb ntawm tus niag tib neeg uas pheej yoj tes ntawd xwb. No ces tig loo rau sab xis ces sab hav fab ntawd ces nws rau ntua sab hav fab ntawd, phua rhe nws nkag hauv ces tej hmab tej ub tej no txawm khuam los xa ua nws tu tag nrho. Lub sij hawm ntshai ntawd mas zoo no lawm, tej ub tej no khuam los yeej tsis hnov khuam li ho, txawm yog muaj laj kab siab npaum cas los yus yeej dhia dhau tag nrho li. Txawm yog muaj pos li cas los pos kos los yus yeej tsis hnov mob li lawm ntag nawb. Ces nws yeej xa sab ntawd ces nce zuj zus zuj zus zuj zus los ntog plaws rau saum kev luv loj, tshwm plaws kev luv loj ces nws siab kaj zog, ces nws yeej tseem los ceev zus ceev zus rau nram zos thiab. Tab sis mas nws los ces nws mam li tig saib nws tej phom, tig saib tej hnab kuj nyob txhij, saib tej tsho kuj ntuag me ntsis, kuj hnov mob mob tej tes taw saib los kuj pom kom me ntsis xwb tsis ua cas, kuj to me me xwb. Ces nws thiaj li siab kaj ces nto saum kev luv lawm, nws thiaj li los txog tsev. Los txog tsev ces nws thiaj li los muab zaj no piav rau sawv daws mloog hais tias nws mus plob nws mus ntsib li ntawd, es muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem hais tias muaj ib zaug es nws mus ntsib li ntawd es yog tej yam txawv txawv li ntawd, nws thiaj li tau muab piav rau sawv daws mloog, es kuv thiaj li muab coj los tham rau peb tau hnov ua kev lom zem hais tias muaj tej yam uas tej tus tib neeg nws kuj ntsib tej yam txawv txawv li ntawd es muab tau tham rau peb ua kev lom zem mloog lub sij hawm peb tsaug tsaug zog thiab peb nkees nkees. Zaj no los xaus li no, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm na, sib ntsib dua lwm zaj.